أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر يا كريم. رب يسر ولا تعسر يا كريم. رب يسر ولا تعسر يا كريم. Yang diberikan Tuan Haji alias promosi Surau Al-Jamaliyah Tuan Haji Nur Azif, Setiausaha Surau, PJK Surau, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini, alhamdulillah. Pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat meneruskan kuliah maghrib kita pada hari ini. Mudah-mudahan dapat kita manfaat, dapat kita kebaikan dunia dan akhirat. Hasil daripada apa yang kita dengar yang baik, kita jadikan panduan tauladan. Yang tak baik itu kita jadikan sepadan, insya-Allah. Kita sambung lagi bab sabar, bab sabar di dalam kehidupan yang disusun oleh kita Imam An-Nawawi dalam kitabnya Riyadhus Shalihin. Bab yang ketiga. Bab pertama berkenaan dengan babul ikhlas. Amalan kita ini mestilah diikhlaskan semata-mata kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ikhlas menentukan Allah Taala menerima amalan soleh kita itu, yang diberikan ganjaran kebaikan pahala oleh Allah Taala. Jadi ikhlas merupakan satu amalan hati kita, yang orang tak nampak, yang kita pun tak boleh nak menentukan orang itu ikhlas atau tidak. Yang kedua disusun bab yang kedua ialah babul taubah. Sebab apa? Sebab dalam kehidupan kita seharian tentulah kita banyak melakukan kesalahan dan kesilapan. Sama ada kita sadar ataupun tidak, itulah hakikat manusia ini. Kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabin. Setiap anak Adam itu dia khata', dia bersalah, ada dosanya. Sebagai orang yang bersalah itu apa dia? At-tawwabin, orang yang bertaubat, beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala dosa-dosa yang dia sengajakan ataupun yang dia tak sengajakan. Dan yang ketiga ni babus sabar. Babus sabar ini kenapa? Sebab dalam kita beribadah tentulah ada ujian-ujiannya. Dalam kita hidup, menjalani hidup seharian, tentu ada ujian-ujian, dugaan Allah Taala kepada kita. Jadi untuk menghadapinya ialah dengan kita bersabar di atas segala ketentuan Allah Taala itu. Hadis yang ke-40 tentang sabar ini, wa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Rawahu al-Bukhari. Maksud hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang dikehendaki oleh Allah kebajikan baginya, ditimpakan penderitaan ke atasnya. Rawahu Bukhari. Hadis ini memberi faham kepada kita bahawa di antara tanda-tanda Allah Ta'ala nak menguji seseorang hamba-Nya ialah dengan diberikan musibah ataupun bala. Di antara tanda-tanda Allah sayang kepada hamba-Nya, Allah Ta'ala berikan kepada kita ini ujian yang berbentuk musibah, yang berbentuk menyempitkan perasaan kita, yang berbentuk meresahkan jiwa kita. Sama ada berbentuk ujian itu berbentuk fizikal, yang berbentuk kemudaratan ke atas fizikal kita, diri kita, ke atas harta benda kita, ke atas anak-anak kita atau isteri kita, keluarga kita, ataupun berbentuk tekanan kepada perasaan kita. Tapi memang setiap musibah, walaupun dia berbentuk fizikal, kematian contohnya, tentu akan memberi kesan pada jiwa kita. Walaupun contoh orang yang tiba kebakaran, itu musibah, bala, berbentuk fizikal, berbentuk yang kita nampak.
juga akan memberi kesan kepada jiwa dan perasaan kita dan hati kita. Jadi itu Nabi menyebut di sini, sesiapa yang dikenakan oleh Allah kebajikan baginya ditimpakan penderitaan ke atasnya. Maknanya orang yang boleh bersabar, iaitu dan orang yang beriman, dia bersabar apabila diberikan musibah, ujian, dia boleh dia tahan, dia boleh redha, dia boleh bersabar, kita kata, dengan musibah yang menimpa dirinya. Tapi kita kena faham juga, bukanlah bermakna orang yang tak diberikan dan tidak diberikan musibah itu bermakna Allah tak sayang dia, kan? Maknanya di sini disebutkan bahawa orang yang Allah kehendaki kebaikan baginya, Allah berikan dia kebajikan baginya, Allah timpakan kepadanya sesuatu musibah. Cuma bagaimana cara seseorang hamba Allah Ta'ala itu menerima musibah itu. Ada orang yang ditimpa musibah, dia boleh bersabar, redha dengan musibah yang menimpa. Tetapi ada juga orang yang diberikan musibah tak boleh bersabar, tak redha. Maknanya tak ada kebaikan juga dalam dirinya. Jadi maknanya yang dimaksudkan dalam hadis ini, yang memberi kebajikan pada dirinya itu ialah orang yang bersabar apabila ditimpa kesusahan, dengan redha, dengan berlapang dada. Dia tahu ini ada ketentuan daripada Allah Ta'ala. Dia beriman dengan qada juga qadar Allah Ta'ala itu. Rukun iman yang kita baca, yang kita hafal, ada 6 rukun iman. Yang terakhir itu apa dia? Itu beriman kepada qada dan qadar Allah Ta'ala. Jadi ada juga orang yang ditimpakan musibah, tetapi tidak memberi kebajikan pun pada dirinya. Itu orang yang tidak sabar. Orang yang tak sabar ni maknanya orang yang kokoh, biasanya dia tidak akan mencapai kejayaan, tidak akan memberi manfaat ataupun tidak memberikan kebaikan dirinya, malahan akan memberikan kemudaratan, kecelakaan dan juga kerugian pada dirinya. Orang yang tidak ada kesabaran dalam dirinya. Jadi hadis ini memberi faham kepada kita, orang yang beriman apabila diberi ujian, dia bersabar, maka itu kebajikan pada diri dia sebenarnya. Allah Ta'ala akan membalas kesabarannya itu dengan menghapuskan dosa-dosanya dan memberikan ganjaran pahala yang besar kepadanya. Maka itulah kebajikan pada diri dia. Bila dia boleh bersabar, kita boleh bersabar dengan satu musibah, maka Allah Ta'ala akan hapuskan kesalahan kita dan memberikan ganjaran yang banyak kepada kita. Maka itulah kebajikan pada diri kita. Ada pun orang yang tak boleh bersabar, tidak redha dengan musibah, maka tak ada kebajikan pada dirinya, malahan kemudaratan dan kecelakaan yang akan menimpa pada dirinya. Itu sebabnya apapun keadaannya, kita ditimpakan apapun keadaan, kita bersabar. Saya tertarik dengan watak ataupun sikap yang ditunjukkan oleh Dr. Zulkifli Al-Bakri, walaupun anak dia meninggal dunia semalam kan. Maknanya dia setelah dibumikan anak dia itu, maknanya dia tetap juga meneruskan kuliah maghribnya itu. Walaupun maknanya mungkin bagi kita mungkin dalam keadaan kesedihan lagi, mungkin dalam keadaan yang kematian anak, dia lain kan. Kalau kematian anak dengan kematian mak bapak ni mungkin lain sikit perasaannya. Mak bapak ni kalau dah tua uzur, kalau mati tu redha kita tu lebih tinggi. Sebab itulah fitrah kita. Mana manusia ni takat mana pun hidupnya akan meninggal juga. Kita semua lah pun akan meninggal juga, cuma tak termasuk lagi. Jadi kalau kematian mak ayah yang telah tua, uzur tu, mungkin kita keredoan kita itu mungkin lebih tinggi. Tapi kalau anak yang mendahului kita, tentulah perasaannya lebih menekan, lebih yang dikatakan apa, ujian Allah Ta'ala itu lebih lagi dirasakan dalam jiwa dia itu. Siapa yang dalam kalangan kita yang mungkin ada kematian anak, tentulah dapat merasakan bagaimana perasaan itu diuji oleh Allah Ta'ala sebenarnya, dengan perasaan yang sangat sedih. Tapi saya melihat sikap yang ditunjukkan ataupun akhlak yang ditunjukkan oleh Dr. Zulkifli itu sangat baik. Walaupun maknanya anaknya meninggal dunia, tetapi dia kuliah yang ditetapkan dalam jadual itu dia terus juga berjalan seperti biasa. Malahan dalam saya dapat
sempat dalam dengar mukadimah dia punya dalam 2 minit tu kuliahnya, dia menyatakan kegembiraan. Bukan ada bergembira atas kematian anak dia, tapi gembira di atas cara pemergian anak dia itu. Sebab apa? Sebab dia mengatakan anak dia walaupun dalam keadaan begitu sakit yang dialaminya, tetap juga mendirikan solat. Bila tiba waktu solat, anak dalam keadaan yang solid, anak dia dalam keadaan yang mungkin sakit, kesakitan yang bersangatan. Ada ketika dia solat, ada ketika tak solat. Tapi bila tiba waktu solat, anak dia pemikiran itu baik seperti biasa. Mana dia nak mendirikan solat. Jadi satu perkara lah yang kita ambil pengajaran sama-sama dalam bab solat ini. Kena kita titik beratkan, bukan diri kita saja, bagi anak-anak kita. Ini apa? Ini hasil daripada didikan dia terhadap anaknya dalam bab solat, dalam bab mendirikan solat. Kita di rumah lah, kita pastikanlah anak cucu kita dirikan solat. Sebab dalam doa kita, Rabbi ja'alni muqimas solat, wahai Tuhanku, jadikanlah kami ini, Rabbi ja'alni muqimas solat, jadikanlah aku ini orang yang mendirikan solat, wa min dzurriyyati, dan daripada zuriatku. Doa-doa yang patut kita baca, apa yang kita doakan untuk zuriat kita, orang-orang yang mendirikan solat. Rabbi, ini doa Al-Quran, Rabbi ja'alni muqimas solat wa min dzurriyyati. Wahai Tuhan kami, jadikanlah aku ni orang yang mendirikan solat, dan zuriat-zuriat aku juga orang-orang yang mendirikan solat. Sebab apa? Solat ini merupakan tiang agama, kan? Tiang agama, maknanya asas kepada agama itu ialah solat. Kalau asasnya itu tidak ada, maka apa-apa pun yang dibinakan ke atasnya akan rapuh, tidak sekuat mana. Jadi itu pentingnya dalam bab solat. Jadi saya sangat terkesan dengan akhlak yang ditunjukkan oleh Dr. Zulkifli itu, memberi pengajaran kepada kita lah. Walaupun dia ditimpa musibah, ujian kematian anaknya, tetapi dia tetap maknanya menampakkan kesabarannya. Tetapi biasalah orang yang ditimpa musibah kematian contohnya, itulah akan merasa kesedihan, akan menangis. Itu perkara yang biasa. Tangisan itu tangisan yang tangisan yang bukan bermakna tidak redha, tangisan yang itu fitrah kita. Nabi pun Allah pun ketika anaknya Ibrahim meninggal dunia, lagi dia juga menitiskan air mata. Maknanya bila sahabat tanya, adakah menangis tidak redha? Bukan, tangisan itu tangisan kerahmatan dari Allah SWT. Orang yang dapat menangis ni merupakan rahmat Allah Taala kepadanya. Tangisan seorang orang yang mesti keras, dia tak akan boleh menangis. Tapi hati orang yang lembut, yang beriman, yang ada hubungan dengan Allah Taala, dia boleh menangis. Jadi orang yang boleh menangis ni maknanya orang yang hatinya lembut, jinak, ataupun boleh dijinakkan untuk untuk takarrub ataupun hampir dari Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Baik, apa dia punya hadis yang pertama, kata musibah yang ditimpakan ke atas orang yang beriman akan meningkatkan darjatnya di sisi Allah atau menghapuskan dosanya jika dihadapi dengan redha dan juga sabar. Apa dia? Kalau kita sabar dengan ujian, maka itu akan meningkatkan darjat kita. Maqam, macam kata maqam kan? Maqam kita di sisi Allah Taala. Allah tahu apa yang Allah nak perlakukan kepada kita sebenarnya. Sebelum berlaku musibah pun Allah telah tahu dah apa yang akan dia nak melakukan kepada kita. Apa sebesar mana pun musibah yang menimpa kita, Allah Taala tahu. Cuma cara kita menerima musibah itu bagaimana? Adakah kita semakin kufur, semakin jauh dengan Allah Taala, atau semakin mendekatkan diri kita kepadanya? Jadi orang yang beriman, dia akan boleh bersabar dan akan meningkatkan darjatnya dan juga menghapuskan dosanya. Sebab cara Allah Taala nak hapuskan dosa ini dengan cara apa? Diberikan sedikit kesakitan ataupun musibahnya. Yang kedua, seseorang itu dikehendaki bersabar ketika menghadapi penderitaan yang menimpanya. Yang ketiga, setiap penderitaan itu akan diberikan ganjaran oleh Allah apabila dihadapi dengan kesabaran. Saya tahu kesimpulan yang sama lah. Kesimpulan yang sama. Jadi bagi kita, apa yang kita boleh ambil ialah sabar itulah ubat kepada
segala penderitaan, segala kesusahan, segala musibah sebenarnya. Seperti yang saya tadi katakan, orang yang tak ditimpa musibah, mungkin boleh bercakap pada orang yang musibah itu sabar. Tapi apa lagi ucapan yang lebih baik daripada itu untuk kita ucapkan pada orang yang ditimpa musibah? Itu sebatas sabar. Sebab kata sabar ini diguna dalam Al-Quran. Al-Quran dia memberi istilah sabar ini kepada kita. Sabar ini ubat kepada musibah yang menimpa kita. Macam itu lah. Kalau demam, apa kita cari? Tentulah apa dia Panadol, paracetamol kan. Tak kira apa pun namanya, tetapi itulah ubat demam. Farmasi dari klinik kan, kita akan carilah ubat Panadol ataupun paracetamol. Kan? Jadi bila pun kita demam, di mana pun kita demam, kita akan cari Panadol tu juga. Sama juga dengan sabar ini. Itulah ubat kepada penenang jiwa orang mukmin. Apabila ditimpakan kesusahan, tak ada lagi ubat yang lain melainkan dengan sabar, menghadapi apa saja dugaan yang menimpa dirinya. Baik. Hadis yang ke-41, wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatamannayanna ahadukumul mauta lidurrin asabahu fa in kana la budda fa'ilan falyaqul Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khairan li. Muttafaqun alaihi. Maksud hadis daripada Anas radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan sekali-kali di antara kamu mengharapkan mati kerana ditimpa bala atau azab. Dan jika terpaksa melakukannya, hendaklah dia berdoa. Doa yang tadi itulah, Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khairan li. Yang bermaksud, ya Allah, hidupkanlah aku selama hidup itu baik bagiku, dan matikanlah aku apabila mati itu baik bagiku. Ini pesan Nabi kepada kita yang ditimpa musibah. Contoh kesakitan, dikatakan apa? Jangan sekali-kali di antara kamu mengharapkan mati kerana ditimpa bala atau azab. Termasuklah kesakitan, kesakitan. Jadi jangan kalau disebabkan kesakitan yang melampau, yang bersangkutan, kita bercita-cita nak mati sebab tak tahan dengan kesakitan. Macam juga sahabat yang dalam peperangan yang ditimpa kecederaan. Maknanya apa dia tak boleh maknanya mengharapkan kematian disebabkan tak tahan dengan kesakitan yang dialaminya itu. Dia mesti bersabar juga. Maknanya walau macam mana pun kesakitan yang dialaminya, dia mesti bersabar. Tetapi jika terpaksa dah tak tahan benar, kan kadang-kadang tak tahan benar dengan kesakitan ataupun apa-apalah musibah yang menimpa kita. Ada orang yang kita tengok kan, yang semakin menjadi juga kadang-kadang kan, orang terwujud bangunan bunuh diri. Sebab apa? Sebab tak tahan dengan masalah yang dihadapi, masalah hidup kan. Mungkin hutang yang banyak, kemudian bocor tak ada, nak bagi anak bini tak ada makan dan sebagainya. Hingga kadang-kadang bukan dia bunuh diri dia saja, dia bunuh anak isteri dia, dan dia bunuh diri dia. Ada berlaku macam tu. Maknanya apa? Musibah yang menimpa dia itu disebabkan tidak dihadapi dengan keimanan dan kesabaran, menyebabkan dia rasa bunuh diri lah cara yang terbaik. Malahan dibunuh kadang-kadang satu keluarga yang dibunuh. Untuk apa? Bagi dia jalan ringkas, jalan pintas dan mudah untuk menyelesaikan segala masalah pada dia yang tidak dihadapi dugaan ujian itu dengan keimanan. Tetapi Nabi mengajar kita, orang yang beriman ini, kalaulah dah tak terdaya oleh menanggung kesakitan ataupun musibah itu, Nabi ajar doa kepada kita. Dia minta Allah Ta'ala ini panjangkan umur kita sekiranya hidup kita ini kadang-kadang sakitlah, kita ni dalam keadaan kemaratan, sakit dan masangatan. Nabi ajar kepada kita apa dia? Hidupkanlah kita ini, panjang umur kita sekiranya kehidupan itu baik pada kita. Tetapi matikanlah aku sekiranya kematian itu baik kepada kita. Maksudnya kita serahkan urusan itu
ajal maut itu kepada Allah Ta'ala, bukan kita yang sendiri yang nak menentukan ajal maut kita. Itu maksudnya, ya. Itu banyak kadang-kadang kita tengok ada orang yang dah lama sakit, ya, yang dah lama usung, ya. Patutnya hukum akal kita dah mungkin dah mati, tapi tak juga mati-mati. Contoh, lama dia ICU 3 bulan, 4 bulan. Jadi apa yang kita boleh doakan? Doa yang kita boleh panjatkan kepada mereka, apa dia? Ya Allah Tuhanku, sekiranya hidup ada, umurnya masih panjang lagi dan baik kehidupannya, ya, kalau sekiranya umurnya masih ada lagi dan baik baginya untuk hidup, maka teruskanlah dia diberikan kehidupan. Tapi kalau mati itu, ya, lebih baik kepadanya, maka matikanlah, ya, segera orang yang ditimpa musibah. Itu tandanya orang yang beriman. Maknanya dia menyerahkan urusan, ya, kematian itu pada Allah Ta'ala, ya, bukan pada diri sendiri, ya, bukan dia maknanya mengambil keputusan yang mudah, bunuh diri dan sebagainya. Jadi itu saya katakan tadi, orang yang tidak sabar dengan musibah ataupun apa-apa kemudaratan, dia tidak akan mencapai kemenangan dan kejayaan. Malahan dia tak akan dapat kebajikan dan kebaikan, malahan dia mendapat kemudaratan dan kecelakaan. Sebab apa tu? Sebab tidak sabar dengan musibah yang menimpa dia. Ya? Baik. Jadi hadis ini maknanya memberi pengajaran kepada kita. Yang pertama, kita wajib berserah kepada Allah tentang urusan hidup dan mati. Ya, itu sebabnya tak boleh, ya, kita mengambil dalam mudah tadi. Orang-orang yang dalam mudah ini dia bunuh diri. Kan, ketemu orang yang tak Islam lah, ya, yang non-Muslim, ya. Saya ada pelajar dulu di pelajar IPG, pelajar melewah, ya, pelajar Cina lah, ya. Mungkin tertekan dengan banyaknya kerja-kerja, assignment mungkin yang perlu diselesaikan, ya. Dan mungkin ditambahlah masalah-masalah pribadi dia dan sebagainya. Dia pergi ke Jalan Bapak tu ada apartmen flat yang tinggi lah, Jalan Bapak Seremban. Dia pergi kat situ dan dia tuju di bawah, ya. Dan dia mati lah. Maknanya apa? Sebab ini adalah Muslim, orang yang tak Islam, dia tak ada keimanan. Maka apa-apa yang menekan perasaannya itu, ya, yang dia tak sanggup untuk menghadapinya. Sebab apa? Sebab tak ada buah keimanan, iaitu kesabaran itu tak ada, ya? Tidak ada buah keimanan, apa dia? Itu kesabaran tak ada dalam jiwa dia, menyebabkan dia mengambil keputusan untuk bunuh diri. Wajib bangun, sanggup sampai mereka itu sekali, ya? Walhal kita disuruh daripada ajar, ya, menyerahkan segala urusan hidup dan mati kita kepada Allah Ta'ala. Sebab bila dua meninggal kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kan? Inna lillahi, sesungguhnya kita ini lillah, bagi Allah. Wa inna, dan sesungguhnya, wa inna ilaihi, dan sesungguhnya kepadanya, pada Allah, ilaihi raji'un, akan kita semua akan kembali kepadanya. Kita wajib berserah kepada Allah tentang urusan hidup dan mati, tetapi tidak jarang mengharapkan mati kerana rindu kepada Allah. Kalau orang tu maknanya apa dia? Memang sungguh-sungguh rindu bertemu dengan Allah Ta'ala, macam tadilah, maknanya doakan untuk dia. Kalau sekiranya ada umurnya lagi dan baik baginya hidup, maka hidupkanlah dia, kan? Tapi kalau mati itu lebih baik bagi dia, maka matikanlah, ya. Tidak jarang mengharapkan mati kerana rindu kepada Allah atau untuk dikebumikan di tempat mulia. Kita bercita, berdoa nak dimatikan di tempat yang mulia. Tak apa, ya. Mati di tempat yang mulia. Contoh di mana? Mati dikatakan pergi ketika umrah, ya, ziarah ke Madinah, meninggal, kita minta doa. Ada orang, ya, yang minta doa dia dimatikan di Madinah. Sebab apa? Sebab orang yang mati di Madinah, dia akan dikuburkan di kuburan Baqi' itu kan, ya. Dan dalam sebuah hadis sebenarnya apa dia, manusia yang bermula dihidupkan nanti di mana? Di kuburan Baqi', ya. Maksudnya itu tempat yang mulia lah, ya.
dikemumikan di tempat yang mulia, atau kerana takut fitnah pada agama. Yang kedua, kita tidak mengetahui apa yang lebih baik untuk kita, sama ada hidup atau mati. Sebab itu kita serahkan urusan hidup kita kepada Allah Ta'ala. Sebab kita tak tahu sama ada baik mati itu baik pada kita atau hidup itu baik pada kita. Nah, kalau kita boleh tak tahan benarkan hidup ni, kadang-kadang biasanya orang yang boleh hidup sebab apa? Hutang banyak sangat, ataupun maknanya, dan biasanya hutang dengan ahlung lah kan. Itu sebab di Malaysia hari ni apa fenomenanya, bila berlaku apa ni, macam yang kes perempuan yang larikan ke Thailand kan, yang orang Kelantan. Kes ni ialah suami itu banyak hutang, sebab mungkin pada dadah, ambil dadah tak bayar, dia tak bayar, jadi maknanya dia mengambil bisnes pada itu besar lah, untuk dia apa, untuk menebus hutang-hutang yang dia ada. Jadi orang yang banyak hutang ni pun satu masalah juga sebenarnya. Sebenarnya kita ni berhutang tu bukanlah tak boleh, harus, tetapi mestilah kita berkira-kira kemampuan untuk membayar. Dan nak berhutang lah pada pihak-pihak yang sepatutnya kita boleh berhutang dengannya secara sah. Bukan bagi saya ahlul tu tak betul lah, sebab cara urusannya pun bukan cara Islami, bukan cara Islam, cara yang melibatkan riba. Jadi cara pinjaman pun dah tak betul lah. Walaupun berlesen itu segi undang-undang, tapi syariatnya adakah mengikut syariat? Sistem yang digunakan oleh ahlul itu adakah mengikut syariat yang digunakan dalam sistem pinjaman dalam Islam? Kan? Maknanya daripada awal lagi cara itu dah tak betul lah. Itulah kadang-kadang bila sesuatu perkara daripada awal dah tak betul lah, maka hasilnya pun akan menjadi tak betul juga, akan menjadi kemudaratan dan keburukan juga. Sebabnya apa perkara pun awal itu penting. Dalam bab ibadah pun apa dia, innamal a'malu binniyat. Dalam bab ibadah pun yang awal yang pertama-tama yang kita kena kira apa dia, niat kita. Dalam kita beramal ibadah itu, niat kita dalam kita membuat kebajikan. Sebab itu awal. Bila awalnya dah tak betul dah, maka natijahnya ataupun hasilnya itu pun akan menghasilkan sesuatu yang tak betul juga. Baik, yang ketiga, setiap Muslim hendaklah bersabar ketika ditimpa bala. Yang keempat, ikutlah pesanan Rasulullah SAW dengan doanya supaya dipanjangkan umur dalam kebaikan atau dipendekkan umur dalam kebaikan. Doa kita, kalau kita doa minta panjang umur, mudah-mudahan panjang umur tu memberi kebaikan kepada kita, ataupun diminta pendek umur tu pun memberi kebaikan kepada kita. Macam yang doa yang diajar oleh Nabi SAW. Baik, satu lagi hadis saya baca. Hadis yang ke-42. Wa an Abi Abdillah Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu qala syakawna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassilun burdatan lahu fi zillil Ka'bah faqulna ala tastansiru lana ala tad'u lana faqala qad kana man qablakum yu'khadhu ar-rajulu fayuhfaru lahu fil ardi fayuj'alu fiha thumma yu'ta bil minshar fayudha'u ala ra'sihi fayuj'alu nisfaini wa yumshatu bi abshatil hadidi ma duna lahmihi wa 'azmihi ma yasudduhu dhalika 'an dinihi wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira al-rakibu min San'a'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah والذئب على الغنم ولكنكم تستعجلون. رواه البخاري. Maksud hadis daripada Abu Abdullah Khabbab bin al-Arat. Khabbab ni merupakan salah seorang sahabat Rasulullah SAW. Jarang kita dengar nama Khabbab. Dan kita pun jangan-jangan orang letak nama Khabbab ni. Tapi ada sahabat saya letak nama anaknya Khabbab. Kha ba alif ba Khabbab. Kalau itu mungkin balik lah nama ni. Jadi Khabbab ni seorang sahabat Rasulullah. Dia katanya, kami mengadu kepada Rasulullah SAW
sewaktu Rasulullah sedang berehat di bawah lindungan bayang Ka'bah berbantalkan kain selimutnya. Ini di awal-awal Islam. Awal-awal Islam dia banyak berlakunya apa dia? Penyiksaan yang dilakukan oleh apa dia? Kafir Quraisy kepada orang-orang Islam. Kami berkata, kenapa engkau tidak memintakan pertolongan untuk kita? Dijawab oleh Rasulullah SAW, ada orang sebelum kamu ditanam hidup-hidup dalam lubang dan digergaji kepadanya hingga terbelah dua, dan ada juga orang yang disikat dengan sikat besi antara daging dan tulangnya. Keadaan demikian itu tidak sekali-kali menyekatnya daripada agamanya. Demi Allah, sesungguhnya Allah akan menyempurnakan agama ini sehingga seseorang itu dapat meneruskan perjalanan dari Sana'a, Sana'a ini tempat, ke Hadramaut, dengan tiada perasaan takut kecuali kepada Allah, dan tidak takut serigala menerkam kambing belaannya. Tetapi kamu terlalu kokoh untuk mencapai kemenangan. Bila para sahabat ini tak tahanlah dengan segala apa dia penyiksaan, pemulawan orang-orang kafir Quraisy terhadap orang-orang Islam, menyebabkan apa? Ada sebagai sahabat yang minta Nabi doakan untuk kita. Doa. Sebab doa Nabi makbul. Kan logik ni lah, kalau itu pandangan ataupun anggapan para sahabat. Sebab Nabi seorang Rasulullah, seorang yang maksum, yang sangat mulia, yang doanya Allah Ta'ala dengar. Tentulah Allah perkenankan. Jadi para sahabat ketika itu yang sebagainya tak tahan penyiksaan. Kita pun tahu penyiksaan yang dikenakan kepada orang-orang Islam di awal Islam itu sangat dahsyat. Kita pun tahu dalam sejarah yang masyhur apa dia Rabah, macam mana keadaannya disiksa. Ada sahabat yang dibutakan matanya, yang ditikam dan sebagainya, yang dibelasah, dipukul. Itu penderitaan sebahagian orang-orang di awal-awal Islam dahulu. Sehingga mereka berjumpa Nabi, minta Nabi doakan, berikan pertolongan. Tapi apa Nabi jawab? Nabi jawab, ada orang sebelum kamu, mana tak? Sebelum zaman Islam dulu, ada orang sebelum zaman Islam dulu yang beriman kepada Allah, yang ditanam hidup-hidup, yang dibelah kepadanya hingga terbelah dua, yang disikat dengan sikat besi, yang ada daging dan tulangnya. Menunjukkan apa? Dahsyatnya penyiksaan yang dialami oleh umat yang terdahulu melebihi dari sahabat yang mengadukan minta Nabi doakan tadi. Tetapi mereka sekali lagi tidak meninggalkan agama Allah Ta'ala ini, tetap beriman kepada Allah Ta'ala. Dan Nabi mengatakan bahawa demi Allah, Allah akan menyempurnakan agama ini. Walaupun penyiksaan yang diterima itu sangat hebat sehingga mereka tak mampu untuk mengatasi, atau untuk mungkin sebagainya, dan mungkin kesabarannya tercabar, tetapi demi Allah, dan Nabi menyebut Allah tetap menyempurnakan agama Islam ini. Dan Nabi menyebut, sehingga apa? Sehingga nanti Islam itu beri kesejahteraan kepada alam sejagat ini. Sehingga dikatakan perjalanan seseorang yang Sana'a ke Hadramaut, mereka tak takut apa-apa, walaupun tak ada kita hari ini, anak darah kita takut. Kalau pergi mana-mana jauh-jauh tu kita akan lalu telefon, kita ambil tahu, takut berlaku apa-apa. Tetapi bila Islam itu memerintah, Islam itu maknanya menguasai, maka Islam akan mensejahterakan alam ini. Sehingga perjalanan daripada Sana'a ke Hadramaut itu akan selamat. Tak takut apa-apa, tak takut orang nak curi, tak takut orang nak apa-apa, tak takut orang nak bunuh dan sebagainya. Sebab apa? Sebab Islam itu menjamin kesejahteraan manusia ini. Dan Nabi menyebut, tetapi kamu terlalu kokoh. Orang yang nak cepat mencapai kemenangan ini, Nabi istilahkan orang yang tastahilun, orang yang kokoh. Ada sabar. Nama Nabi dua, maknanya Nabi dua, sahabat bersabar dengan segala dugaan dan juga penyiksaan, penderitaan yang para sahabat alami di awal Islam ini. Jadi tuan-tuan dan puan, apa yang kita nak infokan sedikit di sini, satu saja, itu apa dia? Sabar. Dengan apa saja malapetaka, apa saja mudarat, apa saja kesusahan yang kita alami sehari-hari sebenarnya.
Mungkin dalam kita bekerja banyak benda-benda yang menyusahkan kita kadang-kadang. Ya, kerja kat sekolah, kerja kat pejabat, ya, banyak benda-benda yang kadang-kadang kita rasa terbeban, banyak benda nak buat. Jadi cikgu ni macam-macam kerja nak buat kadang-kadang tu. Ya, padang, ya, di dalam kelas, ya, ya, nak uruskan macam-macam perkara. Tapi sabarlah. Kalau orang yang sabar, jadi saya mencapai kemenangan. Ada orang yang tak sabar, yang bopoh apa, yang nak segera mencapai kemenangan, dia tidak akan mencapai kemenangan, malahan akan mendapat kemudaratan dan mungkin kecelakaan yang akan menimpa. Ya wallahu a'lam. Ya, mudah memberi kebaikan untuk kita semua. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله